tersebut. Dari ngerampok, ngebegal, ngebunuh, itu dia punya perbuatan. Ah, baik, nih hari sebelum tunggu kawannya yang sampai, kir pendapat apa jadinya? Cukup kalau begitu. Gak usah pakai lama, tunggu kawan siapa yang sampai. Rumah-rumahnya kita sampai di rumah Hasan. Benar, kagak salah. Ini rumah Bang Hasan. Ya, kita langsung panggil aja karena kita dari Bang Pantek. Kita langsung menuju ke rumah Bang Pantek. Mas Hasan. Bang, sekarang jangan pakai lama. Kita ada tugas penting dari Bang Pantek. Sekarang kita langsung menuju ke rumah tangga Bang Pantek. Emang itu yang gue udah tunggu dari tadi. Iya. Yang gue lagi pikirin dari tadi. Karena kawasan kita udah kagak enak. Makanya dari itu. Bang, abang mau jatuh full. Iya. Kita lagi enak banget ngobrol. Yap, jangan pakai lama, abang jelasin. Kita berangkat. Kita berangkat sekarang, kita ke rumah Bang Pantek. Sekarang nggak usah pakai lama di rumah tangga gua, kita berangkat ke rumah abang kita. Berangkat. Berangkat. Berangkat, Bang. Ini kita dari belakang. Ini bocah belum ada yang nyampe. Gua lihat dia ini kawasan gudang lama. Jam segini belum pada nyampe. Hasan, ayo buruan. Sekarang kita udah nyampe rumah Bang Pantek. Sekarang kita panggil Bang Pantek, kita laporan apa yang udah terjadi. di wilayah ini. Ayo Bang, emang abang yang paling tua. Abang tolong jelasin. Bang Pantek, bawain, Bang. Ya. Emang dari tadi lu gue yang tunggu. Lu sama siapa? Saya sama Rawi, sama Raji. Raji. Ya. Makin bundel aja, Ji. Masat, Bang. Bang, Masat, masih ingat? Masat, Ya. makin jember aja muka. Emang udah begini dari dulu, Bang. Setelannya, Bang. Bagaimana? Saya boleh duduk, Bang? Duduk. Ayo Bang Baweng, abang jelasin dah. Ya. Jadi begini, Bang. Kedatangan kita kemari mau laporan sama Abang bahwasanya kampung kita, wilayah kita sudah tidak aman, Bang. Daerah kekuasaan gua ada yang musik-musik. Ada yang musik-musik, Bang. Benar, Bang Pantek. Lu jelasin, Ji. Begini, Bang. Siapa manusianya yang berani musik-musik di wilayah? Waduh. Hah? Itu mah manusia, bukan barang manusia, Bang. Nih, Pantek. Jangan kata manusia. Macan cium tangan sama gua, lu tahu. Waduh. Tuh, Pantek nih, dia kata. Jadi semua pedagang, Lu ke sana belakang. Semua pedagang udah pada kagak bisa Nggak kita ada yang mintain, ngasih Bang. upeti. Kagak ada yang ngasih upeti, Bang. Lantaran ada orang yang mau ngambil wilayah kekuasaan kita. Betul, Bang. Itu, Bang. Jangan gimana, Bang? Ntar ubin gua pecah. Emang pakai ubin? Baru renovasi, Hah? Baru renovasi. Iya. Lalu tadi Bagaimana, Bang Pantek? Bagaimana, Bang? Karena udah ada yang berani ngobrak-ngabrik wilayah kita. Bagaimana menurut Abang? Punya nyawa berapa tuh manusia? Hah? Roman-romannya jagonya melebihin Abang. Ukuran kita berempat aja kagak sanggup, Bang. Gua lu ngeraguin kemampuan gua. Bukan saya ngeraguin kemampuan Abang. Begitu yang kita lihat semuanya, Bang. Betul, Bang. Saya ngeliat sendiri dan saya udah berjaban sama dia. Nyawanya 9. Hah, kalah kucing. Kayak lagu. Sekarang begini. Berhubung gua dengar dari lu tuh manusia keliwat jago, keliwat sakti, Ya, lu berapa nih? 3,5, 3,5. Kamu apa Kok 3,5? Hah? Setengah. Ini kurang 1,5. Wah. Tujuh. Lah iya lu kayak kurcaci. Oh, jadi ini setengah. Oh, saya hitung setengah. Wah, Jadi gimana pendapat Abang? Begini, bisa dikatakan gua seorang jago. Bener nggak? Betul. Yang namanya nggak tiba-tiba gua jadi seorang jago, pasti gua punya kesaktian. Yang namanya gua sakti pasti gua punya guru. Bang Pantek. Gua punya guru. Bisa dikatakan 20 tahun atau 20 tahun 25 tahun yang lalu. Gua berguru, guru gua pernah cerita. Ya. Bagaimana, Bang? Guru gua itu megang yang namanya benda pusaka. Oh, benda pusaka. Megang yang namanya benda pusaka dari zaman dia muda sampai zaman sekarang dia udah tua. Bisa dikatakan itu benda pusaka, benda sakti. Gua pernah ngeliat ditembak agak mempan sih. Oh, gara-gara itu benda pusaka. Lantaran nembaknya meleset. Wah. Ngomong. Lagi pakai ditegesin. Jangan pakai lama, kita ambil Sekarang sekarang. lu jangan lama, lu iringin gua ke rumah guru gua, kita minta tuh benda pusaka. Kita berangkat sekarang juga. Seumpama dia baik, Ya. dikasih cara pelan-pelan, dikasih, kita minta dikasih sama dia, kita ambil secara pelan-pelan. Buset. Kalau kita nggak mau bagaimana? Lah, kecil-kecil lincah banget ya. Lah, bukan secara gua gede kemana kek? Pimpinan. Lagi kalau gedik pelan-pelan, Bang Pantek kagak punya BPJS. Kalau dia tuh aki-aki nggak mau bagaimana? Kalau dia kagak mau, paksa. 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 Kalau dipaksa kagak mau, Jangan kata guru gua yang ngasih gua duitnya gua. Gua matiin. Waduh. Waduh. Benar-benar si raja tega. Lah, gua jago. Iya. Apa yang gua mau kudu gua dapetin. Waduh. Buat nambah kesaktian abang, Lah iya, digolok kita bukan golok ambil itu aja. Benda pusaka, Bang. Hah? Iya, Sekarang berapa? Kita berangkat sekarang juga. Jangan lama. Ayo dah. Ayo, Tinggalin rumah tangga gua, ngopinya di sana aja lah. Berangkat. Ayo. Ayo, sekarang kemana? Waduh. Ini kok Haji rumahnya lagi adem bener ya. Ada orangnya apa kagak ini ya? Assalamualaikum. Bang Haji. Ya. Eh, Bang Madun, Eh, Neng Mia. Abang manggil Engkong, Bang. Iya, abang manggil Engkong. Cuman kalau udah Neng yang keluar mah udah palang tanggung. Abang udah lama. Abang udah dari dulu. Enggak, Abang maksudnya abang kesini, udah di sini udah lama. Udah lama. Tapi abang lihat-lihat Neng Mia mungkinan boto aja. Abang tahu aja kan, emang dari dulu saya ngebotok. Ah, Abang jangan deket-deket apa? Emang apa sih? Sama jauhan dikit, Abang mah kan kagak bisa jauh sama Neng Mia. Munduran dikit. Mari. Munduran. Suara, Bang, ini kayaknya, Bang. Enggak lagi seneng. Eh, Kong, Kayaknya ada yang manggil gua. Tadi suaranya Iya. dengan assalamualaikum. Ini tadi Bang Madun manggil-manggil, manggil Engkong. Engkong lagi di belakang, jadinya saya yang keluar dan nemuin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Bang Haji? Alhamdulillah. Lu dari mana, Dun? Baru nyampe. Oh, no, tadi saya habis main sambilan numpang sholat di langgar sono. Oh, lu udah sholat? Alhamdulillah, Bang Haji. Ini tadi gue lihat kayaknya lu mepet-mepet aja sama Mia. Ya iyalah, anak muda. Iya, namanya juga anak muda kok. Orang sini juga tahu anak muda, Bang Haji. Ya bukan begitu, lu makan namanya sama-sama anak muda, cuman berdua, bukan mahromnya. Kalau orang laki perempuan bukan mahromnya, itu yang ketiga katanya yang setan yang nemenin. Kita makan tadi berdua ya. Iya. Sekarang jadi bertiga. Iya, berarti sampah. Oh begitu. Jadi gua setannya maksudnya begitu. Saya mah kagak ngata, Bang Haji. Ah, Kagak ngata apa-apa saya. Nah. Ini lu dari mana? Duduk, duduk, duduk. Bang, duduk deh. Mia, lu ambil air. Mia, buat Madun ini. Mau ngopi kali? Oh, yaudah. Saya Ada. Iya, boleh. Ah. Ini begini, Dun. Lu sengaja emang gua panggil ke sini. Lu kan dari kecil emang gua rawatin. Dari kecil. Apa yang gua punya, apa yang gua bisa emang udah gua ajarin sama lu. Ini gua mau cerita sama lu. Ya namanya gua udah tua. Gua kagak tahu. Namanya umur kagak tahu gua. Mungkin nanti gua kagak ada umur, besok lusa. Kalau gua belum sampein ini nanti gua kesalahan. Ya, Bang Haji ngomongnya jangan sembarangan lah. Ya kagak, ini mah namanya umur, Dun. Lah, jangan buru-buru. Lah bukan buru-buru. Lah jangan mentang-mentang gua tua. Kong, Masalah umur, ya. Nih, airnya. Eh, atuh doang, Neng ya. Ini emang abang Ya, udah. punya. Ini begini, gua mau cerita sama lu, Dun. Lu ini dari kecil gua rawatin di sini berdua sama Mia juga. Gua kagak tahu lu asal usulnya dari mana. Tapi emang dasarnya namanya udah kewajiban gua buat ngurus anak yatim. Kalau emang gua mampu, lu kagak punya orang tua, gua pungut di jalanan. Itu udah kewajiban gua. Sekarang lu udah gede di sini, apa yang gua bisa gua udah ajarin sama lu. Cuman gua mau cerita sama lu. Sebenarnya begini. Sebelumnya lu di sini, gua udah punya murid. Jadi sebelum saya ada di sini, Kong Haji emang kan udah punya murid. Ada. Gua dari muda emang udah ngajar pukul, ngajar silat, ngajar ngaji. Jadi sebelumnya lu di sini, tadinya ada yang pernah di sini juga berguru sama gua. Itu namanya si Pantek sama si Badra. Cuman ya entah bagaimana, namanya orang udah sukses, udah masing-masing punya urusan, gua juga kagak nuntut dia ingat sama gua. Ya, tapi syukur-syukur kalau dia masih pada ingat sama gua. Gua mau cerita sama lu, ini lantaran gua begini dari muda, memang ada sesuatu yang gua punya yang gua simpen. Kalau boleh tahu, apaan itu, Kong Haji? Memang Kong nyimpan apaan sih kok? Ya, boleh dikatakan itu sebagai suatu benda pusaka. Gua punya pusaka. Cuman pusaka ini kagak sembarangan gue titipin, kagak sembarangan gue kasih kepada murid gua. Karena pusaka ini boleh dikatakan nggak sembarangan orang bisa megang, kudu orang yang benar-benar punya hati yang lurus, punya akhlak yang baik. Itu yang bakalan bisa gue titipin benda pusaka itu. Dan selama ini gue lihat murid-murid gue yang sebelumnya lu itu antara si Badra sama si Pantek. Karena gue melihat kelakuan dia itu, pada si Badra ini gue lihat kelakuannya baik, apa yang gue ajarin diturutin, dia patuh, dia taat, akhlaknya juga baik. Itu benda pusaka gue titipin sama si Badra. Ini mah cuma sekedar lu tahu aja, Dun. Jadi namanya gue udah tua, gue takut kagak ada umur. Nanti takutnya itu benda pusaka jadi perebutan sama lu. Sedangkan si Pantek, kenapa gue kagak titipin sama si Pantek? Si Pantek ini memang dari dulu emang ketahuan sepak terjangnya Pantek ini orangnya rada beringasan. Kalau secara kemampuan boleh dikatakan memang Pantek ini boleh sepadan sama si Badra. Cuman secara kelakuan, akhlaknya selalu ngikutin hawa nafsunya. Jadi gua kagak berani nitipin itu benda pusaka sama si Pantek. Nah, ini sekarang lu udah gede di sini, dari kecil gua rawatin. Udah waktunya mungkin bagi gua. Dan si Badra juga sekarang udah sukses. Mungkin gua mau amanatin benda pusaka itu ke lu. Kalau memang lu mampu, rasa-rasanya lu mampu buat ngemban tugas ini. Kalau buat megang benda pusaka, saya bagaimana perintah Kong Haji? Kalau emang Kong Haji percayain itu benda pusaka buat saya yang nyimpen, insya Allah bagaimanapun amanat dari Kong Haji, benda pusaka ini kagak bakalan jatuh ke tangan orang yang kagak benar. Nah, itu begitu maksud gua, Dun. Karena gue lihat selama ini lu dari kecil di sini sama gua lihat akhlak lu bagus, sembayang lu rajin, kelakuan lu juga baik sama orang-orang. Mungkin kalau memang sekiranya lu merasa mampu buat emban tugas ini, nanti mungkin benda pusaka itu selanjutnya akan gua wariskan kepada lu. Cuman memang sementara ini benda pusaka itu gue titipin ke Badra. Nah, makanya sekarang lu gue panggil kemari. Ini gue mau minta sama lu, tolong ambil benda pusaka itu ke rumahnya Badra. Nanti lu nanya-nanya itu benda situ, si Badra itu tinggalnya di kampung sebelah. Itu di paling ujung rumahnya, yang paling gede rumahnya. Nanti lu tanya aja. Semua orang kenal sama Badra. Nanti lu ambil benda pusaka ke sono. Nanti gue jelasin semuanya bagaimana selanjutnya. Baik, Kong Haji. Kalau Kong Haji perintahin saya buat ambil benda pusaka, kapan waktu Kong Haji perintahin, saya bakalan berangkat. Ya, sekarang kiranya cuma itu, udah jelas gue jelasin sama lu. Sekarang lu siap-siap. Lu nyiapin kira-kira buat di perjalanan lu apa yang lu mau siapin. Nih ya, lu masak air juga, gua kayaknya dari tadi udah belum ngopi nih. Ya, lu masuk dulu dah. Ya udah, Kong Haji, kalau gitu. Ah, Saya masuk ke dalam. Ntar kalau mau jalan ntar temuin gua dulu ntar. Sekalian gua ada titip salam nanti buat Badra. Bersiap-siapin dulu nanti buat bekal perjalanan Baik, lu. siap, Kong Haji. Saya masuk, Kong Haji. Iya, masuk dulu. Saya juga masuk ya, Kong. Iya, gua bener lu niat tuh siapin air lu, masa gua belum ngopi nih. Iya, Kong. Iya. Emang begini namanya jadi orang tua. Punya anak, walaupun murid gua anggap anak sendiri, memang setiap anak itu punya waktu dan kelakuan yang kagak sama. Tapi mudah-mudahan anak-anak gua semuanya, murid-murid gua semuanya jadi orang-orang yang baik, orang-orang yang lurus semuanya. Gua doain semuanya biar pada benar semuanya. Ah, gua ngaso dulu ini kali mah. Nungguin kopi ini si Mia. Ah, gerah banget ini tumbenan ini hari, rasanya panas benar ya. Mia, Mia, Bang, belum datang itu airnya. Nih rumahnya guru gua. Oh, kita udah nyampe di rumah guru abang. Raji. Ya, Bang. Asep. Panas benar rasanya ini ya. Rumah guru gua. Oh, ini rumah guru abang. Lu diam-diam di sini. Ya. Gua mau temuin dulu ya. Wajib. Ya. Siapa itu? Wah, Lupa sama saya. Pantek lu. Lah, siapa lagi? Lah, Wajib sehat. Ah, alhamdulillah gua mah. Gua kata namanya umur udah banyak juga, tapi ya Duduk apa? Jangan diri aja, ntar sakit pinggang. Ini lu ngomong-ngomong dateng nyelonong-nyelonong aja. Bukannya assalamualaikum. Hah, lu udah lupa apa yang gua ajarin emang? Ya, Hah? Dipakai. Lah, dipakai bagaimana? Hah? Dipakai bagaimana? Lu dateng nyelonong aja. Basa-basi, Bang. Gua tenang aja. Iya. Ini urusan gua. Lu diam-diam. Pantek. Gimana? Ini lu ngomong-ngomong lagi tumben dateng ini. Lah, yang namanya murid sama guru. Lah kagak, cuman udah namanya udah berbulan-bulan, bertahun-tahun, boro-boro namanya nengokin gua. Ya. Ini lagi tumben, makanya ada kabar apa ini yang lu datang kemari? Kabarnya mah kabar mau enak. Mau enak? Iya. Oh ya alhamdulillah kalau mau enak mah namanya. Ya iya namanya kalau lu masih mau enak, inget sama orang tua, inget sama guru, alhamdulillah namanya. Lu bagaimana kabar lu? Sehat? Lu kalau buat sehat mah masa nyampe kemari kalau kagak sehat. Oh ya alhamdulillahnya kalau sehat mah. Nah, Wajib. Iya. Begini nih. Bagaimana, Teh? Dulu kira-kira 20-25 tahun lalu kan Kang Haji pernah cerita, Wajib, ke saya sama si Badra. Kalau Wajib punya benda pusaka, bener kan ya? Apaan? Dia punya benda pusaka, bener kan? Lah benda pusaka, lu ngapa jadi ngomong-ngomong malah urusan benda pusaka? Ya, Hah? yang namanya murid sama guru nanya ngapa salah? Langsung minta aja, Bang. Iya kalau masalah itu mah benar, cuman emang maksud tujuan lu emang itu kemari? Hah? Begini. Tujuan saya, Wajib kan udah tua nih. Ya namanya, ya nggak Senin ya Kamis, gitu kan ya? Dikit lagi game over. Kagak Senin Kamis. Ya, Apa maksud lu, Teh? Ya daripada itu benda pusaka sia-sia, kagak ada yang ngegunain lagi. Udah kasih, Kong. Saya yang masih gagahan. Apa lu kata, Teh? Lah iya, saya mau minta itu benda pusaka kali ada. Lah benda pusaka mah ada. Nah, ambil dah, ambil udah, Hah? Eh, ini siapa ini? Oh, siapa? Ini kawan-kawan saya. Saya kawan Abang Patek. Kong Haji, udah Kong Haji nggak usah pakai lama. Kong Haji kasih udah, rapi urusan. Yang model begini teman-teman lu, Teh. Lah mukanya jelek-jelek banget ini. Oh, saya pakai disebut. Kalau buat jelek mah emang dari sononya, jangan pakai kata. Ini lu berteman sama yang model begini. Begini Wajib, udah jangan ngomongin. teman saya itu benda pusaka bagaimana? Maksud lu apa, Tek? Ya, duduk, duduk. Hah? Duduk, duduk. Kasih Kong Haji. Udah Kong Haji, Kagak, gua kalau belum urusannya belum jelas, gua kagak mau duduk. Gua usah yaki-yaki, ribet banget ya. Tujuan saya kemari bukannya satu, bukannya dua. Bisa dikatakan saya datang ke rumah Wa Haji dari ujung kemari itu mau minta benda pusaka. Eh, Tek, Apa? Kalau tujuan lu datang kemari cuma lantaran minta benda pusaka, Hah? Entar dulu. Buat apa lagi? Wa Haji udah tua. Emang bener umur gua tua, tapi kagak sembarangan namanya itu benda pusaka gua serahin kepada siapa aja. Eh, lu diem aja. Ah, lu kagak ada urusan di sini. Lah, saya mengganggu disuruh diam. Diam lu. Wa Haji, begini. Udah Bang, buru-buru Bang, udah buru-buru. Saya mah bisa dikatakan di sini dikasih halus saya tanggapin, kagak dikasih halus saya ambil secara paksa. Cara paksa. Apa maksud lu, Teh? Lah, Eh, gua guru lu nih. Hah? Guru timbang guru, benda pusaka mah kan bisa bikin saya lebih Wah, beda urusan itu mah. Bagaimana? Mau dikasih secara pelan-pelan apa mau saya ambil ke dalam nih? Oh, kagak bakalannya. Ah, Kagak bakalannya benda pusaka gua serahin sama lu, Teh. Kagak bakal. Kagak sembarangan orang, kagak sembarangan murid gua serahin itu benda pusaka. Waduh, aki-aki bener-bener ya. Eh, lu. Lah, tinggal ngasih doang, Ki. Eh, kelomangan diem Oh, aja. saya mau kata kelomangan. Betah-betah deket pantai. Lu timbang tinggal separuh pakai ngomong, lu diem-diem aja. Ini urusan gua sama murid gua. Lu siapa? Lah, urusan nih, pimpinan saya urusan saya juga, Bang Haji. Begini, Wa Haji. Terakhir kali saya bilang sama Wa Haji mau dikasih secara pelan-pelan, apa saya ambil secara paksa? Eh, Tek. Gua ini orang tua. Kagak bakalannya namanya ngomong gua berbalik lidah. Sekali gua kata kagak, kagak bakalan gua kasih ke lu. Kagak bakal dikasih. Kagak bakalan gua kasih ke lu. Wa Haji, ini malam hari bukan siang hari. Jangan kata itu Wa Haji kagak, Wa Haji pertahankan itu. Wa Haji, Nah, beresin. Eh. Oh, ini maksud lu apa? Hah? Bang Haji. Pimpinan saya udah bilang dari cara halus sampai cara kasar. Kong Haji nggak mau ngasih. Kagak bakalan aku kasih, apa lagi modelnya kayak lu. Waduh. Biar gua kasih pelajaran. Kalau apa kata pimpinan saya kasih kamu. Kong Haji nggak mau kasih juga sih tidak berangkat. Ini malam-malam kasih. Ayo lah, ayo, ayo jadi. Pada bener-bener lu ya. Maksud lu apaan pada kayak gitu, ah? Pimpinan gua udah minta secara baik-baik, secara kasar. Orang tua, Bang, tinjunya. Orang tua. Umurnya udah tua, harusnya tahu diri. Lu mau apa? Lu mau bela-belain? Udah pasti gua bakal belain, Bang. Eh, lu perempuan di dapur tugasnya bukan di sini. Minggir. Jangan pakai ngeremehin gua kalau udah urusannya. Iya, hati-hati nih, hati-hati nih. Hati-hati nih, bye-bye nih. Pantai sama murid kurang aja lu, Teh. Jangan nunjukin ya. Mia, jangan nunjukin ya. Pantek. Biadab lu, Tek. Mia, jangan Mia. Jangan nunjukin Mia. Mia, jangan. Pantek. Jangan Mia. Itu jangan. Jangan sampai itu jatuh ke tangan Pantek. Oh. Mia. Udah saya kasih tahu aja ya Kong. Kong, saya kasih tahu aja, saya nggak tega ngeliat Engkong. Jangan Mia. Jangan nunjukin Mia. Jangan sampai Pantek tahu di mana itu benda pusaka. Kong, udah saya kasih tahu. Mendingan lu matiin gua nih. Lu matiin gua Bang, nih. Bang, udah Bang. Kong, udah saya kasih tahu ya. Gua mati. Yang penting kita tahu di dalam Pantek kita tahu. Bang, udah Bang. Mana pusakanya ada di Bang Badra. Maafin saya Kong. Apa nunjukin Mia? Maafin saya. Sama Pantek Mia. Saya nggak tega lihat. Apa nunjukin benda pusaka itu Mia? Maafin saya Bang, saya nggak tega ngeliat Engkong. Pantek. Dari dulu emang Kong selalu pilih kasih. Kong, ingat, murid Kong nggak cuma baca. Nih, Pantek juga murid Kong. Iya Pantek, lu murid gua. Gua bukan pilih kasih. Cuman gua tahu siapa yang kudu dititipin itu benda pusaka. Lu kagak pantas itu punya pegang itu benda pusaka, Pantek. Kong, ukuran kagak yang namanya benda pusaka. Kudu orang yang sakti, orang yang pantas bisa ngebawa ke benda pusaka. Hah? Lu kagak tahu, Pantek. Lu kagak tahu, lu kagak tahu. Kong, Sekarang saya udah tahu itu benda pusakanya di mana. jangan Tek, jangan. Gua bilangin lu jangan. Jangan salahin saya. Jangan Tek, lu jangan ambil itu. Kalau ini malam-malam terakhir ya sudah. Bang, pergi sana. Bang, udah bangun. Bang. Maafin saya kalau saya kasih tahu. Apa lu kasih tahu nggak? Bang, tadi ada Bang Pantek sama temen-temennya pada kemari, Bang. Ayo, Bang. Iya, Dun. Si Pantek, Dun. Si Pantek barusan datang, Dun. Dia maksa nanyain itu benda pusaka. Saya nggak tega Bang lihat Engkong disiksa, jadi saya kasih tahu benda pusaka itu ada sama Bang Badra, Gua Bang. sebenarnya kagak mau, jangan sampai di. Gua rela mati, yang penting benda pusaka itu jangan diwujudin. Cuman Mia kesian sama gua. Mungkin karena perbuatan Pantek begini akhirnya diunjukin juga. Sekarang lu jangan pakai lama, Dun. Gua khawatir sama si Badra. Lu susulin ke rumah Badra. Jangan sampai si Pantek ini nanti dia berebut benda pusaka itu dari si Badra. Lu sekarang berangkat, lu langsung berangkat ke rumah Badra. Ntar gua nyusul. Lu berangkat sekarang, jangan pakai lama ya. Ya, hati-hati Dun, hati-hati. Waalaikumsalam. Mia, Udah Kong, ayo kita masuk dulu Kong. ya Din, Kita rapiin dulu badan gua, ntar kita langsung ke bagian tadi, nanti kita nyusul Madun. Iya, iya Ayo. Kong. Bang, mau kemana? Oh iya. Moto. Bang, ada yang lewat. Ada. Kang Cilok kali. Deh. Rumah tumben sepi banget, cuman di depan mah rame. Alhamdulillah punya rumah tiangnya gede-gede. Emang sengaja kita bikin biar nggak kuat kita bang. Coba aja nebang rumah saya. Kalau nggak ditangkap BPK. Cuman BPK 8 punya gedung seindah ini. Aduh. Kalau dandan taruh di muka, ada orang bang doyannya nagih. Ngelihat gedung ini kayak orang yang bikin BPK, gedungnya cakep kelihatan canggih. Jalan jauh ke kampung Sewan, jangan lupa beli inten. Warga Banten kudu jaga yang namanya kebudayaan. Udah pasti kebudayaan yang punya Banten. Ya udah tepuk tangan aja. Emang kagak ada lagi yang ditepokin, tinggal saya doang ini, mana pulang ke Jakarta jauh. Tapi di sini lagi jadi saudagar, orang yang beruntung, alhamdulillah Allah kasih berkah, hidup senang, hidup bahagia. Tapi sebahagia apapun kalau nggak punya bini, aduh, geus maot pamajikan abi, paeh, duda. Nggak enak punya duit banyak mau bagi bini, bininya nggak ada. Punya duit miliaran mau beliin bini Samsung Flip 7. Banyak janda di sini. Bininya nggak ada. Bagaimana ya? Apa nyari bini orang sini kali ya? Punya adek cuman satu-satunya semata wayang. Tapi kemarin wayangnya udah saya tempelin mata jadi dua tetep. Tidur tiap malam gelisah, cuman mikirin Kong Haji Jaelani. Kalau dihitung-hitung umurnya udah 80 years, anjay. Lenong modern, ya nggak? Bahasa Inggris dikit nggak apa-apa. Engkong udah tua, nitipin benda pusaka udah lama banget, sampai 25 tahun. Tapi alhamdulillah, emang yang namanya jaga amanah itu yang susah. Susah jaga amanah. Ngumpulin duit mau banyak, gampang banget. Cuman jagain amanat yang susah. Ingat tuh baik-baik. Kalau dikasih amanat, jaganya susah. Kayak kita dulu pramuka, nih pegang telur jangan sampai pecah, berangkat sono. Pulang ada yang pecah, ada yang pecah, ada yang pecah. Ya itu amanat. Mau cerita sama siapa gue nggak tahu. Mimpi selalu buruk, nggak enak terus. Ada apa ya? Bon, kendehem lu. Depan gue cewek mulu nih. Adek gue ganteng, kayak oma tuh lihat. Kenapa sih bang? Lu madep sono. Abang kan di situ, masa saya ke sono? Ya enggak, ada yang ngeliatin lu itu. Oh iya, nama yang nonton ya diliatin bang. Mata elang ngeliatin lo. Romanya saya lihat-lihat dari dalam, abang lagi ngelamun, baik. Emang apa sih? Gue mikirin baju lu mencilak banget. Iya kan di Albarka Collection bang. Iya lah dagang. Iya, iya. Lu pulang dagang? Kagak, namanya itu kita samaan, mengkilap. Iya, mengkilap. Karena pakai sunlight. Wo, Iya bang. gua mau cerita kemana lagi? Bini emang udah kagak. Gua bukan yang gak mau kawin. Bukan. Gua kan udah janji pas ijab kabul. Qabiltu nikah wa tazwijuka mazkur. Iya. Amin. Janji gua di situ sehidup semati. Tapi yang meninggal duluan bini gua mau ngikut nggak boleh sama Amil. Iya jangan. Bang. Bapak jangan ngikut mati. Ntar kalau bapak ngikut saya kubur, saya di penjara. Lah iya. Lah gue diem sini sendirian. Belum waktunya mah dikubur ya jangan bang. Tapi kan gue setia sama Polo. Iya saya tahu. Gue nggak bakalan mau kawin lagi. Ntar gue juga dikawinin sama bidadari istri gue di surga. Amin. Oh, tepokin dong. Iya. Emang rumahnya ada apa? Apa yang abang pikirin emang? Rumahnya Gua lagi mau suntuk amat sih. Gua mau cerita dari kemarin gue bingung. Biasanya gue cerita sama bini gue, cuman bini gue doang yang tahu cerita gue, rahasia gue. Lah abang kalau ada mau cerita ya cerita sama ade. Kan saya ade abang. Biar bagaimana saya juga mesti tahu keadaan abang saya bagaimana. Aduh. Po, 25 tahun gue dititipin benda pusaka sama Kong Jalani. Tangan Kata orang gue kaya dari benda pusaka. Padahal bukan itu, Bu. Gue kerja, gue ngumpulin duit, gue ikhtiar, gue berdoa, gue sholat malam, gue sholat duha. Mungkin begini bang, perasaan orang ngelihat abang udah suksesnya doang. Cara abang bekerjanya kan dia nggak tahu. Makanya mungkin lantaran benda pusaka itu orang ngelihatnya itu abang jadi sukses. Tapi begini, Bu, udah 3 malam gue ngimpi gak enak. Gue takut. Takut apa bang? Kayaknya gue mau nyusul empol loh. Waduh, abang kalau ngomong jangan pakai begitu bang. Gak tahu ngimpi bisa jadi bisa kagak. Cuman gue mau cerita. Dulu gue cerita sama Empol bahwa gue pegang benda pusaka. Gue titip sama lo tempo-tempo kalau ada apa-apa sama diri gue dengan kekhawatiran gue, lo yang tahu dan lo bisa belain gue. Benda pusaka yang dikasih Kong Haji Jailani dengan beragam macam amanat gua udah empuk sampai dengan 25 tahun tanpa satu orang pun tahu apa itu benda pusaka. Termasuk abang nggak tahu tuh isinya apa. Tahu, suruh pegang doang, simpen. Jadi abang cuma disuruh simpen doang. Simpen, gua bentet juga enggak. Suruh ngejagain. Abang belum buka itu benda pusaka isinya apa? Enggak. Apa Karena mesti- orang tua pesen, jangan sekali-kali lo intip, lo longok, lo terawang-terawang, lo lopa-lopa, lo lihat-lihat di situ, cuman rasa ingin tahu lo doang. Ketika lo muncul rasa ingin tahu lo, berarti lo udah nggak bisa jaga amanat. Begitu pesan. Oh jadi sampai saat ini abang tetap jaga amanat itu. Gue jaga amanat itu, gue nggak buka, gue nggak tahu itu apa isinya. Tapi kalau suatu saat nanti ternyata umur abang lo nggak panjang, lo tahu cerita gua. Ya Allah. Ya pokoknya abang udah jangan pakai dipikirin. Kalau dipikirin nanti jadi beban buat abang. Dah gini, Hah. gue mau sholat dulu. Jadi abang mau sholat? Iya. Saya ditinggal dewek ini. Ya kali ada tamu, tungguin situ. Ya udah dah. Saya nungguin di depan rumah abang aja dah kalau begitu. Sian abang saya ditinggal sama bininya. Mana lagi sayang-sayangnya. Kayak bocah sono. Oh bocah mana? Aduh. Begini ya. Namanya kita hidup kadang senang, kadang susah. Abang kita kalau lagi senang mah kagak lupa sama adenya emang. Asal kita timbang nyebut juga, nyebut Nih, bakalan dikasih. seingetan gua nih rumahnya si Badra. Bagaimana kagak mau kaya dia pegang benda pusaka. Jadi lantaran benda pusaka dia jadi kaya. Lah apa lagi dulu mah sama sama gua belakang. Wah. Buruan. Bang, Waduh. Waduh, ada tamu rupanya. abang abang Badra. Saya, Iya. saya bukan Badra, Bang. Kebetulan saya sebagai adenya di sini. Oh. Jadi adenya Bang Badra. Adanya baca. Iya. Waduh. Abang belum disuruh masuk, udah masuk main duduk-duduk aja. Gue yang punya kaki, gue yang punya mata. Oh, jadi seenak waduknya abang. Badra ada di dalam. Badra, abang saya Ya. ada di dalam. Keluar. Sebelumnya saya mau tahu ada perlu apa abang kemari. Udah jangan pakai banyak tanya, suruh keluar. Saya Nggak ada urusan sama lu. Badra suruh keluar. Oh, jadi tujuan abang kemari mau ketemu abang saya, Bang Badra. Banyak nanya. Jadi saya panggil ini, Bang. Jangan nanya lagi, buruan. Lah abang galak amat. Bang Badra. Baik. Bang Badra nih ada yang nyariin, Bang. Saya kagak tahu siapa, saya tanya, lepan galakan dia. Siapa? Saya juga kagak tahu. Masya Allah. Toy. Abang kenal ini? Adik gua. Sehat, Tek? Kalau kagak sehat mah bakal sampai kemari. Lu bisa ngarep ondel-ondel. Cemong amat muka. Bong atau Badra? Lu jangan mamung-mamung aja lu. Badra. Di Jakarta Kimong. Sini. Ngapa jadi Badra? Gue lagi galak. Nggak galak mesen. Badra. Waduh. Nih, gua Ngapa? Lu mau ngomong apa? Mau ngomong kaki lo taikin. Gua jago, gua melakukan apa ke jadi, Badra. Lu jago mau bini lu izin sampai 3 kali. Nih, begini sekarang, gua mau tegas-tegas sama lu. Benda pusaka keluarin. Hah? Aku kurang jelas. Benda pusaka keluarin. Maksud lo, Bang? Badra, lu udah kagak usah pakai umpet-umpetan lagi sama gua. Pantek. Karena gua dari rumah Waji. Waji bilang sama gua, kalau lu mau benda pusaka, berangkat ke rumah Badra. Ini hari gua datang ke rumah lu buat ngambil benda pusaka atas utusan engkau. Ambil. Pantek. Engkau ngomong begitu? Gua jelas. Saya saksinya. Banyak. 100%, 1000% banyaknya. Sedikit pun gua nggak percaya sama bacot lu. Badra, lu tahu benda pusaka nggak ada yang tahu adanya di mana kalau bukan Wadi yang bilang. Pantek. Itu benda pusaka tempatnya di mana kagak ada yang tahu kalau Wadi kagak ngomong. Makanya gua datang kemari, gua tahu tuh benda pusaka ada di rumah lu. Gua datang kemari atas utusan dari Kong Haji buat ngambil itu benda pusaka sama lu. Iya. Mungkin bisa kayak gitu. Tapi ada satu kalimat yang lu nggak utarakan sama gua, yang apa engkau pernah sampaikan sama gua. Udah, lu kagak perlu tahu yang lain-lain. Yang jelas gua tahu benda pusaka sama lu ambil. Jangan make lo kata gua nggak perlu tahu. Karena gua paling tahu sama engkau. Siapapun manusianya kalau engkau udah ngucap, nggak bakalan melintir dan nggak bakalan salah. Boleh jadi lu paling tahu urusan benda pusaka, omongan lu Haji. Kalaupun Karena Wak Haji pilih kasih. Hah? Wak Haji selalu sayang sama lu, selalu utamain lu. Lu lupa, muridnya Wak Haji bukan cuma lu. Nih, gua Pantek juga muridnya Wak Haji. Lu mau tahu? Berhak atas yang namanya benda pusaka. Lu mau tahu? Engkau nggak pernah ngajarin tabiat murid-muridnya modelan kayak lu. Jadi gua tahu banget karakter engkau. Kalau lu sampai ngucap, lu datang ke rumah gua cuman minta benda pusaka lantaran engkau udah ngasih amanat ke lu untuk ambil dari gua, nggak bakalannya engkau bilang kayak gitu, kecuali kelicikan lu. Paham lu? Baca terakhir kali, lu ambil apa enggak? Nggak bakal gua ambil. Enggak bakal lu ambil. Baca, lu dengerin ucapan gua. Kalau lu kagak mau ngambil, bukan lagi malaikat pencabut nyawa yang bakal cabut nyawa lu. Nih, patek. Guys. Saya ngadepin, Bang. Jangan ini. Jangan lupa baca bismillah. Ya, Bang. Lu jangan pakai ngalang-ngalangin abang gua pencabut nyawa. Awas masa. Lagi. Bergerak. Fokus. Habisin, Bang. Tadi lu tadi lu kasih. Enggak bakalan lepas tega ini, Baca. Gua minta pelan-pelan sama lu. Bangun. Jangan cengeng jadi manusia. Bangun. Hah? Lu mau kasih tahu? Lu taruh di mana tuh benda pusaka? Gua tetap mempertahankan apa yang jadi amanat gua. Gak bakalan gua kasih tahu sebelum engkau yang kasih. Ngajak. Bro. Kagak ada duanya. Hah? Kalau ukuran pikiran otak nih gua otaknya. Hah? Ilmu lu kagak ada apa-apanya sama otak gua. Diam diam. Hah? Gua gak bakalan kasih. Udah masih melawan aja. Karena sekali lagi gua tegesin. Lu kasih, lu kagak tuh benda pusaka. Kagak bakalan lu kasih. Woi, masuk. Habisin. Berani-berani ikut campur urusan gua. Habisin. Cukup, Mek. Cukup. Cukup. Gua mampusin lo. Awas. Lu lihat depan Cukup. depan gua. Awas lo. Pantek. Cukup, Tek. Udah cukup keberingasan lu. Cukup keberingasan lu. Kong, Bang. Kalau dari tadi Kong. Udah cukup, Tek, lu nunjukin keberingasan lu. Kong. Jadi kau ngapain kemari? Iya, Badra. Gua khawatir sama lu, Badra. Ini biar tanggung jawab saya, Kong. Kagak. Udah cukup perbuatan si Pantek. Udah cukup apa? Hah? Udah cukup apa? Pantek. Kalau tuh benda pusaka belum di tangan saya, kagak bakal ada cukupnya. Ambil kok. Mumpung ada kau saksi ini apa gua orang mampus. Sekarang begini, Pantek. Apa? Selama ini mungkin cuma prasangka gua aja. Karena gue lihat memang kelakuan lu dari muda emang begitu, rada beringasan. Tapi ini hari mata gua bener-bener kebuka. Saya nggak pengen dengerin kata nasihat lagi dari kau. Ambil benda pusaka. Iya. Kalau emang itu kemauan lu, ini hari, ini mumpung pada kumpul semua di sini. Gua mau tunjukin itu benda pusaka. Ambil. Cuman sebelumnya gua mau buka, mau tunjukin ke lu benda pusaka. Asal lu tahu, ini si Madun adek lu, si Badra saudara lu, si Mia ini adek lu. Gua nggak peduli. Tapi lu udah kagak ngeliat gua sebagai orang tua, sebagai guru. Baik nih hari. Kau nggak pernah melihat saya sebagai murid. Kagak usah banyak tanya, kagak usah banyak ngomong. Pokoknya ini hari, kalau emang itu kemauan lu, gua turutin kemauan lu, Badra. Iya, Kong. Ini hari kayaknya emang udah waktunya. Selama ini gua titipin benda pusaka sama lu, dan ternyata emang lu bisa jaga amanah gua. Iya, Kong. Tapi si Pantek maksa pengen tahu itu benda pusaka. Sekarang lo ambil, kalau emang itu masih ada sama lu. Iya, Kong. Buruan. Sabar lo. Kong. Bang, serahin bang. Kong. Lo ambil benda pusaka yang ada di atas lemari empok lo. Bawa kemari. Iya. Jangan lama. Lewat makin lagi. Lo diem-diem pada. Dari tadi kan lu kasih, kagak berantem kita. Pantek. Asal lu tahu aja. Ini si Badra begini bukan lantaran gue titipin benda pusaka, bukan lantaran benda pusaka. Dia ini sampai kaya begini, sampai sukses begini, lantaran kerja keras dia. Ada buktinya, ada buktinya. Nah, sekarang kita buktiin. Iya, Kong. Allah. Nih, Pantek. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lu diem-diem aja dulu. Nih lu lihat. Kita saksiin bareng-bareng. Nih mumpung ada lu nih Tong, Pupun, Badra, Nih, Kong. Madun. Lu pegang. Coba lu buka. Nih yang gua tuh sakti Badra. Nih, Pantek. Sebelumnya gua buka ini benda pusaka, gua mau tunjukin nama lu. Asal lu tahu, sekali lagi gua ingetin nama lu. Bahwa si Badra ini lantaran sukses begini bukan lantaran benda pusaka. Benda pusaka ini cuma lantaran simbol. Kita buka. Ayo Tong, kita buka. Lu saksiin sini lo. Sini lo. Sini lo liatin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini Tek. Ini benda pusaka yang gua titipin ke si Badra. Indonesia tanah Apa lu kira lantaran ini? Badra jadi kaya, jadi sukses. berani. Lu lihat sekarang nih. Patek. Di sana tempatnya Ini yang gua sebut benda pusaka, Tek. Bukan benda pusaka berupa jimat atau pusaka atau keris atau golok. Ini perjuangan para pahlawan kita. Ini kagak gampang ambilnya. Nyawa taruhannya, darah, air mata. Karena saya nurutin ambisi saya sampai lupa darah. Iya, Tek. Ampuni saya. Selama lu masih punya niat baik, selama masih mau sadar, pintu tobat gak pernah ditutup. Sekarang lu udah tahu ini apa benda pusaka. Maafin saya. Sekarang, Saya kok. iya, lu minta maaf tuh sama saudara-saudara lu, sama adik lu. Tek, silaturahmi paling penting, Tek. Maafin semua. Maafin gua. Ahmad. Maafin gua. Iya bang. Lu anak muda. Gua sama Badra, sama Ngkong Haji. Cuma bisa dukung anak muda. Lu bawa bangsa kita lebih maju lagi. Bangsa kita lagi nggak baik-baik aja. Mudah-mudahan ini segala kejadian ini ada hikmahnya. Kita sama-sama bangun negara ini supaya jadi lebih baik lagi. Kong Haji, di depan gedung Juang ini Kong Haji, di mana di gedung ini banyak purnawirawan-purnawirawan yang sampai sekarang masih ada. Di mana di dalam gedung ini banyak pejuang-pejuang yang sampai sekarang masih hidup. Saya mau ngajak semua yang ada di sini, khususnya kaum muda dan mudi bangsa Indonesia, sama-sama kita majukan bangsa Indonesia ini. Kita rampas bangsa Indonesia ini dari pengkhianat-pengkhianat bangsa. Jangan pernah biarin bangsa Indonesia ini dipegang oleh tangan-tangan orang yang rakus. Merdeka! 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 Allahu Akbar! Demikianlah pertunjukan kami dari Sanggar Kembang Sagari. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih BPK 8.